Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu lafkhoer nae byaqdov lef-eu yaerdawq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, ngamaf shafdawr lar paq-aer ghae-eu zaftaq-euq jeq byaerdzae jir-awr, jaqmyawf maershuir-euq lafkhoer maqdaef-aer, maershuir maqanr ni Miqyaer-euq dawq khawqluf-eu ma. Khoermirnae, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqsiq nuisiq-anr tsaqni yawtsaq yawdawr-aq, ngamaf-anr byacaevni ciqpoeq luf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq byaqhaw naeq-eu jeq-aq, beugar-eu mae. Aqdui nae gui-euq yaerbof uqdzan khoer-aq, aqdui yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu garkawv tiqkawv nav-anr ngaeqkeuv gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq-anr daefcaw-eu gar aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 17. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq byaqdov-eu-aq, Miqyaer-euq yaerdawq byaqdov-eu jeq pyeufmae. Khoer-aq, nawq-eu pawnae byaqdov lef-eu yaerdawq mae. Khoer-aq, nawq-eu daefzir daefluf-eu Miqyaer-euq yaerdawq pyeuf-ir ngae mae. Aqcawq nawq-eu daefzir-anr nae Miqyaer-euq yaerdawq aqdir guinya-eu mae. Khoer-aq, Kali mae. Khoer-aq, yaerdawq pawnae hawr-eu yaerdawq-eu lafkhoer daef-eu mae. Aqdui-aq, yaerdawq-eu arjeuq arca pyeuf ma. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 23 lafkhoer aer-eu, Nawmaf cawv-ir nya-eu aryoeq-anr ghoe-awr nae maqngeur-eu, maqcawv-ir nya-eu aryoeq-anr ghoe-awr nae daefpov daefpar ghaq-euq mae. Aryoeq khoer-aq, li-eu maqbaw ni daef-awr zifluf-eu Miqyaer-euq yaerdawq mae laer aertaq-euq mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae daefle-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq yaerdawq bibyaq haw-eu laer kurtaq-euq mae. Nawq-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq yaerdawq panmaeq-eu daefzir mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, aqdui-aq, awqbae baelar-euq arsiq lof-aer pyeufni, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr bidaef le-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, heu-aq, aqjeq mirnae yawshawr saflar ghaqkhaer Pawrluv pawnae aqdui-aq Kali-euq sanqbof mae laer aertaq-euq nga laer ghovshaw lar-euq ma. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-aq, Kali nae ngamaf-anr ghoe-awr boftaq-euq sanqbof ngar laer byacaevni javluf-eu mae. Sanquir nae boftaq-euq sanqbof maqngeur-a. Daefluf-eu Miqyaer-euq saflar nae boftaq-euq mae. Khaqlo-euq terbyaf-anr boftaq-euq khawf maqngeur-a. Shiqshaq-eu terbyaf pyeuf-eu nuima-euq lafkhoer boftaq-euq sanqbof mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq khoertav kuirtof khar ciq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq mae. Aqyawf-aq daefluf-eu yaerdawq pyeufmae. Khoer uqtaf, shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 14 lafkhoer aer-eu, Dawq khoer-aq shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aertaq-euq mae. Nar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, Mirtsaq-euq khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Nawr-aq, iqnan daefluf-eu yaerdawq pyeufmae. Canluf-awr daefluf-eu uqtaf, aqcawq-eu daefzir-anr guiqlanq bifluf-eu mae. Teumirnae heu-anr noeqtsov taq-awr, Miqyaer nae nawq-anr kurtaq-euq lof-aer yawdaef daef-awq. Khoer-aq, nawq-eu daefzir pawnae byaqdov lef-eu Miqyaer-euq yaerdawq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-eu daefzir lafkhoer daefluf-awr, ngamaf-eu daefzir pawnae byaqdov lef-euq nawq-eu yaerdawq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu daefzir-aq, yawtsaq yawdawr jeq byaqhaw naeq-eu daefzir pyeuf-awr, aqcawq guinya-eu daefluf-eu sanqbof pyeuf ma. Ngamaf-aq, aqmyanluf daefluf-eu Miqyaer-euq yaerdawq pyeuf ma laer noeqtsov taq-euq ma. Mirtsaq khoertav guiqlanq tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu yawshaef yurlef-eu tsawrhaq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu lafkhoer nae byaqdov lef-eu Miqyaer-euq yaerdawq khoer-aq, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq ngaeq-eu pawnae byaqdov lef nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui yawtsaq yawdawr jeq byaqdov lef-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq byaqdov lef-eu gar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui khar ngaeq-eu jeq, aqdui khar mr-eu jeq khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq byaqdov naeq-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqcawq guinya-eu Miqyaer-euq sanqbof pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqmyanluf heu-anr noeqtsov taq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.